kone, dan leker de Port-Louis, ena enn misie ki apel Moutoussamy, enn pasione de bann tizann. Li soulaz boukou bann Morisien parmi nou. San pli tarde, zordi nou pou al zwenn misie Moutoussamy, ki ena bann remed de granmer, ena bann plizier remed ki finn geri boukou bann Morisien parmi nou. San pli tarde, nou al zwenn misie Moutoussamy. Mwa, depi tipti, depi laz 7 an, 8 an, mo vinn bazar avek mo granper, ek mo papa. Donn koudme lor bann zafer latizann. Alepok, kan bann paran amenn ou, ou bizin vinn travay avek zot, donn koudme, kouma nou dir alepok la. Lerla, permanan depi 1996, mo vinn la permanan. E answit, normalman, kan mo ti pe travay, pa avek latizann, mo ti pe travay andeor dan sekter prive. Dan samdi, dimans, ti pe vinn donn koudme pou ed mo papa. Mo'nn kapav ed boukou dimoun, dan lesans ki zot krwar dan latizann, seki nou apel, an oksidan, zot apel sa fitoterapi, me se plis bann prodwi ki nou dir Indian. Savedir mo bann granparan ti sort sid de Lind, nou apel sa Siddha Vaidyam, enn prodwi, se enn sik liner avek enn disiplinn alimanter. Se pa donn ou enn tizann, tretman la ou geri. Me ena bann disiplinn alimanter ki nou swiv pandan 4 semenn, enn tretman, se enn sik liner pandan 4 semenn, nou ena pou pran li a se moman. Eski ou panse ena boukou Morisien ki zot touzour krwayan ke bann plant medisinal, zot pou, anfin, sa pou geri zot? Wi, anfet, nou pa servi term gerir zot, setadir kan nou donn enn tizann, fode dimoun la ena enn disiplinn osi pou li kapav gagn bann rezilta. E ou pe dir mwa, sipa ena boukou Morisien kontan bann tizann, dan lezane 70, 80, ti ena mwins, plis bann dimoun aze ki ti pe vinn pran latizann, sertin az. Me depi kelke tan, depi kelke, dizon depi lane 2000, 2010, 2005, nou gagn de pli an pli bann zenn ki vini. Alor, anfet, sa bann zenn la, se parski bann zenn ki ti akonpagn zot paran dan lezane 70, 80, ki ti vinn ansam ek zot paran, ki ti pe per bann tizann. Alor, seki zot pa tro kontan, se sa disiplinn alimanter ki nou demande kan nou donn enn tizann. Parski tizann pena mirak, mirak se ou atraver ou alimantasion. Oh, vwala. Alor, pli fasil, mo donn enn lexanp. Dizon la, nou ena enn tizann pou insomni, ou vinn demann mwa enn tizann pou insomni. Letan mo donn enn tizann pou insomni, mo dir ou pandan tretman la, enn tretman se enn sik liner, enn mwa, ou bizin evit bann kristase, ou bizin evit kafe, bann prodwi eksitan, bwason gazez, bwason alkolize. Me par kont, nou pou rekomann ou, ou kapav manz pwason, ou kapav manz bann nuts family, ou kapav manz bann banann ki bien mir, manz, par exanp, patat sinwa, bann prodwi ki kontenir magneziom, omega, nou pou rekomande pandan tretman la. E la, ou trouve sa ed ou retourn back to normal. Nou ena tizann pou perdi pwa, nou ena tizann pou konbat rimatis, pou konbat bann kalkil, pou konbat bann egzema, pou insomni, pou stres, pou angwas, e pou problem lefwa. E ena plizier variete tizann, depandan ki ou pe rode, atraver ou bann sinptom ki ou dir mwa, mo prepar latizann an fonksion. Se pourkwa nou bann tizann li plis individialize ki enn tizann pou enn personn, savedir tou personn repet parey. Wi. Vwala. Savedir, normalman, depi tipti, kouma mo dir taler la, depi tipti, nou aprann bann fey o depar. Alor, nou aprann disting plizier diferan fey. Lerla, a laz de 16 an, 17 an, 18 an, nou koumans koup bann tizann la, parski bizin koupe, bizin broye. Lerla nou fer bann formil. Apartir la, sa ki nou fer, parski sak formil li diferan. Lerla, apartir de la, kan nou donn sa bann formil la, a se moman la, nou explik bann dimoun la, bizin pran li tel fason, tel. Sak tizann ki nou done, li pou diferan. Lerla, nou kapav diferansie bann fey. Nou travay apepre avek, aktielman avek enn swasantenn de variete bann plant, avek diferan formil, evidaman. Alor, bann fey la, nou gagn li dan wild, dan lafore, dan bwa, e ena kelke plant ki nou plante dan lakaz, par exanp, bann kouma baume du Pérou, kouma sitronel, sa bann plant la, kouma nou plante dan lakour. Me sinon, laplipar se dan wild, kouma nou dir. Laplipar se bann prodwi dan, kouma nou dir, bann lerb sovaz. Savedir nou bizin ale partou, partou, lor montagn, etsetera, dan bann lafore. La, an se moman, dan liver, ena boukou bann personn ki tom malad, la. Se pourkwa pandan liver, nou vann boukou bann latizann pou lagrip, pou touse, pou anrime. Alor, toultan, pandan liver, nou bizin, parey kouma nou bann gran dimoun lontan, nou kouver nou latet, si nou lev boner lematin. E nou kouver nou lagorz, nou kouver nou lagorz. Lerla, toultan, mo dire kan li res so, e osi konsom bann prodwi kouma dimiel, kouma bann prodwi so pandan tretman, evit osi bann prodwi glase. Setadir, se enn konpozision. Dedan, par exanp, nou ena plizier plant, nou ena kouma eucalyptus citronné, nou ena kouma sitronel, nou ena kouma Toddalia asiatica, nou ena kouma bom Lindblad, bom di Perou. Ena plizier plant ki nou fer, se touzour bann konpozision, fode li balanse, li omozenn, kan nou pou donn ou, parski fode kan ou vini lot kou, ou dir, wi, li pe marse. Repran lerev, mo pa tro krwar, parski ena boukou travay an amon. Alor, boukou dimoun vini, vinn trouv latizann la, wi, mo pe pran ti latizann dan enn bwat, mo pe donn zot. Tandi ki boukou travay an amon, ou bizin al rode, e toultan ou pa gagn li dan mem plas, ou bizin al dan plizier diferan plas. E kan nou gagn li osi, nou bizin met li sek, nou bizin netway li. Li pran boukou letan pou pran, pou netwaye, pou koupe, pou sarye. Bon, pena boukou bann zenn ki interese pou repran larelev. Si ena, petet, li bien minim. Me sinon, nou gagn boukou bann zenn ki vinn aste bann tizann. Ki vinn aste bann tizann swit a ki zot bann koleg, zot bann paran, inn amenn zot sa, bann dimoun ki vini. Nou ena bann dimoun regilie ki vini, depi de lafami e tou. E latizann, eski ena enn laz spesifik ki nou kapav koumans pran latizann? Wi e non, ena sertin tizann ki nou kapav donn bebe, ena ki nou pa kapav done. Par exanp, ena dimoun ki kot nou dan Moris, nou apel tanbav, se enn exema pou bann nourison. Sa, nou ena bann tizann pou bann ti bebe. Me pa tou tizann ki nou kapav donn bann zanfan. Nou ena bann tizann pou bebe, nou ena bann tizann kouma Centella asiatica, kouma bwalo, kouma fandamann, sa bann tizann ki nou kapav donn bann ti bebe. Me pa tou, nou ena kamomi, me pa tou. Petet enn dernie mesaz pou bann personn ki pe ekoute? Enn dernie mesaz, nou la dan latizann depi kat zenerasion, ena dimoun krwar, ena dimoun pa krwar, nou pa kapav fer nanye. Me selman, nou ed boukou bann personn, pa selman Morisien, me osi bann etranze ki nou ede, ki kan zot retourn Moris, zot revinn ser zot latizann. E mo bien kontan parski atraver sa metie la, nou kapav reprezant Moris avek l'UNESCO dan Sesel, nou kapav reprezant Moris avek Union Africaine, kot ti ena konferans dan Moris, avek Ayurveda de l'Inde, kot ti ena konferans osi dan Moris. Sa se bann fierte ki nou ena. Avek la, pli resaman, ti ena bann Reunionnais ki vinn get nou pou enn konferans lor chemin des forêts et des plantes, ki nou partisipe. Ena boukou bann ti forum ki bann la invit nou, nou partisipe, wi. Sa fer nou enn gran plezir ki bann la rekonet nou. Si ou pe rod enn remed natirel, vinn zwenn Misie Moutoussamy a Port-Louis. Enn ti gout de latizann, se enn bon remed pou ou lasante. Nou retrouv zot a la semenn prosenn pou enn prosin epizod de Eski to ti kone?